In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancto homini doloso eo. Amen. Per tuas, Deus, fortitudo mea, quae verbis Deo cognis, ingedo per tuum Virgine invocas. Mitte lucem tuam et veritatem tuam in me, deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Introibo ad altare Dei, audemur et audiuntur me. Capite per tibi in scelera, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confido eius, salvator et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saeculo saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Audemur et audiuntur me. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis, et vobis, fratres, qui peccavi considerationem verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ego precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere tuo, omnipotens Deus, miseris peccatis et terrae. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, frater, libertatem propitiationem ad Deum ferre. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ego precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam assisterem Christum peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Domino. Amen. Deus, qui per mercies purificabis nos. Et per propitiationem tuam. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salva alma mea. Domine, exaudi orationem meam. Clamor meus ad te, Domine. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Salus populi ego sum, dicit Dominus, de quacumque tribulatione clamaverunt ad me, exaudiam eos, et eram illorum Dominus in perpetuum. Attendite, populi meus, legem meam, inclinate aurem vestram et verba oris mei. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salus populi ego sum, dicit Dominus, de quacumque tribulatione clamaverunt ad me, exaudiam eos, et ero illorum Dominus in perpetuum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Magnificete, Domine, sanctorum tuorum cosme damiani et beata solemnitasque et illis gloriam sempiternam et opum nobis ineffabili providentia contulisti, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ac unctus nos quaesumus, Domine, mentis et corporis defende, perficere genti beata et gloriosa semper Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Ioseph, beatis Apostolis tuis Petro et Paulo atque beato Pio et omnibus Sanctis salutem nobis tribue, redime et pacem qui structis adversitatibus et auribus universis Ecclesia tua secure tibi serviat libertate. Omnipotens sempiterne Deus, qui vivorum dominaris summum, mortuorum omniumque miserereris, quos tuos fide et opere futuros esse quae cognoscimus, te semper literamus, pro quibus effundere preces deceremus, quos inter gentibus omnibus sanctus tuus, pietatis tuae clementia omnium delictorum suorum veniam consequantur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Ieremiae prophetae. In diebus illis pactum est verbum Domini ad me dicens: Sta in porte domus Domini et praedica ibi verbum istud et dic: Audite verbum Domini omnes Iuda, et qui intres immini per portas has adorarietis Dominum. Haec dicit Dominus exercitorum, Deus Israel: Omnes facite vias justas et studia vestra, et habitabo vobiscum in loco isto. Nolite confidere in verbis mendacii dicentes: Templum Domini, templum Domini, templum Domini est. Quoniam si benedixeritis vias vestras et studia vestra, si feceritis iudicium inter virum et proximum eius, ad bene et populo et viduae non feceritis calumniam, nec sanguinem innocentem imputeris in loco hoc, et post deos alienos non ambulaberitis in malum modus mec ipsos, habitabo vobiscum in loco isto, in terra quam dedi patribus vestris a saeculo et usque in saeculum, ait Dominus omnipotens. Dei gratias. Oculi omnium inte spera in Domini, ut et atrias illis escam in tempore opportuno. Aperis tu manum tuam contemples, animi omni animo benedictione. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore surgens Iesus de synagoga introivit in domum Simonis. Socrus autem Simonis tenebatur magnis febribus, et rogaverunt illum pro ea. Et stans super illam imperavit febri, et dimisit illam, et continuo surgens ministrabat illis. Cum autem sol occidisset, omnes qui habebant infirmos variis languoribus ducebant illos ad eum. Haec illis singulis manus imponens curabat eos. Exibant autem daemonia multis, clamantem et dicentem: Quia tu es Filius Dei. Et increpans non sinebat ei loqui, quia sciebant ipsum esse Christum. Facta autem die egressus ibat in desertum locum, et turbae obtulerunt eum et venerunt usque ad ipsum, et videbat illum ne discederet ab eis. Quibus illi ait: Quia et aliis civitatibus oportet me evangelizari regnum Dei, quia ideo missus sum. Et erat praedicans in synagogas Galilaeae. Beatus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Iam iuraverunt medio tribulationis: vigitabis me, Domine, et super iram inimicorum meorum extendis manum tuam, et salvat me patria et terra tua. Pro mea saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patre, omnipotente aeterne Deus, qui corporali rerum iuvencia comprimis, mentem elevas, virtutem largiris et praemia per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli adorant dominationes, tremant potestates caeli caelorumque virtutes atque altos seraphim socia exultatione concelebrant, cuius et nostrae voces unum tibi est deprecamur supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plena sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Laudetur peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae Virgini, beatae Michaeli Archangelo, beati Ioanni Baptistae, Sanctis Faustus Frater Paul, et Sanctis Ottilii Pater, qui peccavit in cogitatione, verbo, opere, neco unam ultimam responsum, illos rego, beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et Sanctus Ottilii Pater, orate pro me Domino meum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem miserum peccatorum vestrorum attribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. mandasti mandata tua custodire nimis, utinam dirigantur via mea ad custodiendas iustificationes tuas. Dominus vobiscum. Oremus. Sit nobis, Domine, sacramenti tui certa salvatio, quae cum mediatorem martyrum tuorum Cosmae et Damiani meritus imploratur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Mundet et muniat nos, quaesumus, Domine, divini sacramenti munus oblatum intercedenti beatae Virgini Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph, beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, atque beato Pio et omnibus sanctis, adjunctis nostri et a perversitatibus expiatos et a adversitatibus expeditos. Purificet nos, quaesumus, omnipotens et misericors Deus, sacramenta quae sumpsimus intercedentibus omnibus sanctis tuis praesta, ut hoc tuum sacramentum non sit nobis reatus ad poenam, sed intercessio salutaris adveniam, sit abluctio scelerum, sit fortitudo fragileum, sit contra omnia mundi pericula firmamentum, sit vivorum atque mortuorum fidelium remissio omnium delictorum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Humiliate capita vestra Deo. Subiectum tibi populum, quaesumus, Domine, propitiatio caelestis antequam proficicet, ut tuus semper faciat servire mandatis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Benedicamus Domino. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ab Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium pareret veritate lumini, et omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium pareret veritate lumini. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostra. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et plaintes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o beata, dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitius respice. Intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Matris Ecclesiae pretis effundimus, misericors et benedictiones exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte mihi Archangele, defende nos in praedio, contra nequitiam insidias diaboli est o praesidium. Imper dule Deo supponite deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detruge. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Hymn number 98. Stare lucens.